Сывлӑх сунатӑп, эфирта уҫӑ калаҫу. Паян республикӑри писательсем хӑйсен хайлавӗсене ӑҫта пичетлени пирки калаҫас килет. Чи малтанах студири хӑнасемпе паллаштарам. Валерий Николаевич Алексеев, Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ. Герман Николаевич Ксенофонтов, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тавра пӗлӳҫӗ. Галина Вячеславовна Зотова, ҫыравҫӑ, тавра пӗлӳҫӗ. Василий Гаврилович Кошкин Кервен, Тӑван Атӑл журнал редакторӗ, поэт, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Нумаях пулмасть троллейбусра пӗр паллакан ҫыравҫа куртӑм. Вӑл калать, кӗнеке ҫырса пӗтертӗм тет. Ну, иртнине, иртнӗ кӗнекене кӑларнӑшӑн 50 000 кредит илнӗччӗ те, ҫавна тӳлесе пӗтермесӗр кӑна кӑлараймастӑп-ха тет. Маншӑн питӗ интереслӗ пулчӗ паянхи ҫыравҫӑсем кӗнеке кӑларма кредит илеҫҫӗ иккен. Паянхи кунпа тан пыраҫҫӗ тесе шутларӑм. Йӑлтах кашни япала валли кредит илнӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа ҫак калаҫу теми ҫуралчӗ те. Паянхи ҫыравҫӑсем ӑҫта пичетлеҫҫӗ-ха хӑйсен хайлавӗсене? Паллах, кашни ҫыравҫӑ вӗт-ха хӑйӗн хайлавне вулакан патне ҫитересшӗн. Ҫавӑнпа чи малтанах ҫыравҫӑсенчен ыйтса пӗлесшӗн. Галина Вячеславовна, сиртен пуҫлар-и? Ӑҫта пичетлетӗр, мӗнле пичетлетӗр? Чи малтанах пӗрремӗш эпӗ темиҫе ҫичӗ кӗнеке кӑларма пултартӑм хам укҫапа. Чи малтанхи кӗнекене «Ҫемье кӑшӑл юмахсем». Ӑна район пуҫлӑхӗ Валерий Гурьевич Орлов пулӑшрӗ. Район хӑйӗнчен укҫа уйӑрса пачӗ. Ӑна пединститут типографинче пичетленӗччӗ. Ун хыҫҫӑн манӑн кӗнекене вуланӑ хыҫҫӑн Чӑваш кӗнеке издательстви ман кӗнекепе паллашрӑм та вара Чӑваш кӗнеке издательствинчи «Ылтӑн ту» ятлӑ кӗнеке кӑларса пачӗҫ. Вӑл 2002-мӗш ҫулта пулнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн мана урӑх телей лекмерӗ. Хам укҫапа кӑларма пуҫларӑм. Ҫӑлтӑрчӑксем кӗнекене Наумов патӗнче. Ун чухне вӑл ун чухне перфектум ятлӑ марччӗ, урӑхла ятлӑччӗ. Наумов панче типографинче кӑлартӑм. Хӑвӑр укҫапа тени вӑл ҫапах та типографире унта мӗн илсе килсе параҫҫӗ, ҫавна пичетлесе параҫҫӗ сире. Ҫак вӑхӑтрах редакторӑн та вуламалла, корректорӑн та вуламалла, ҫав ӗҫсене кам тӑвать? Веҫех хамах. Унсӑр пуҫне мана чӑваш чӗлхи учителӗ хамӑрӑн Штанашра ӗҫлекен Сергей, Борис, ой, Сергей Борисович Майоров ман кӗнекене пӑхса тухатчӗ. Галина Вячеславовна Ильинична ман-и, ҫук-и? Пирӗн Штанаш шкулӗ, эпӗ ӗҫленӗ Штанаш шкулӗ, эпӗ шкулта акӑлчан чӗлхи вӗрентнӗ. 165 ҫул тултарчӗ. Ҫавна валли эпӗ «Тӗлӗнтермӗш юмахсем» ятлӑ кӗнеке шкул ачисен юмахӗсем пуҫтартӑм та ку кӗнекере пирӗн алӑ автор ытла. Ҫав кӗнекене вара каллех ун патне ыйтса карӑм, вара вӑл каллех вӑл пичетлесе пачӗ. Ун хыҫҫӑн категори валли методический материалсем кирлӗ теҫҫӗ. Ӑна каллех Наумов панче, выбор профессии с помощью английского языка, ӑна каллех ун панче. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй ют чӗлхесен факультетне пӗтернӗ иккен. Вӑл вара манне йӑнӑшсене те кӗт куркаларӗ, йӑнӑшсене тӳрлетсе пачӗ. Вӑл типографисенче калӑпӑр эсир кӑларнӑ, сире параҫҫӗ эсир унта 200 экземпляр калӑпӑр пичетленӗ, 200 экземплярне сире параҫҫӗ. Малалла вӗт-ха вулакан патне ҫитермелле. Маллӑ вулакан патне ҫитермелле. Парнелетӗп. Ытларах кӗнекесене ытларах парнеленӗ. Учительсене парнеленӗ куна выбор профессии кирлӗ, кирлӗ япала та унта. Учительсене парнеленӗ, паллакансене парнеленӗ. Тепӗр кӗнекене, тепӗр кӗнекене Штанашский край. Эпӗ ҫак хам пурӑннӑ Хӗрлӗ Чутай районӗнче Штанаш тӑрӑхӗ питӗ интереслӗ вырӑнта пурӑнатӑп. Вара Штанашский край краткая энциклопедия Штанашского сельского поселения ятлӑ кӗнекене пичетлесе кӑларма шутларӑм. Пирӗн шкулта мӗн пурччӗ? Пирӗн шкулта ятарлӑ пӳлӗмсем пурччӗ. Музей, шкул музейӗ. Ҫав музей арканчӗ. Ҫав музей арканчӗ те пачах арканса пӗтиччен ҫавӑнти материалсемпе те чакалантӑм, архивра чакалантӑм. Вара Штанашский край, краткая энциклопедия Штанашского сельского поселения ятлӑ кӗнекене пичетлесе кӑларма пултартӑм. Ку кӗнекене вара халӑх хаваспах туянса пӗтерчӗ. Хамӑн та пӗр икӗ-виҫӗ кӗнеке кӑна тӑрса юлчӗ. Ӑна халӑх туянчӗ. Туянса пӗтерсен укҫин пӗр пайӗ таврӑнать тейӗпӗр, а ыттисене эсӗр парнелесе пӗтернӗ тетӗр. Нумай парнелетӗп. Вара мӗнле укҫапа кӑларатӑр кӗнекисене? Эпӗ вӑл вӑхӑтра шкулта ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтра пенси илнӗ. Пуҫтарса пынӑ укҫапа эппин? Да. Пенси укҫи вӑл бесплат укҫа тесе шутланӑ. Эп ӗҫлеп вӗт-ха. Ӗҫлетӗп, укҫа килет. Мӑшӑр мана ӑнланать, пӗре те сӑмах тӗкмен. Яланах ку таранччен пӗр сӑмах та тӗкмен. Яланах вот пӗлет вӑл, хӑй те кӗт мухтанать пулмалла. Унӑн мӑшӑрӗ кӗнеке кӑларма пултарнипе хамӑк ҫапах. Шкул юбилейӗ тӗлне кӑларнӑ колхоз историйӗпе акӑ ҫыхӑннӑ кӗнеке. Вӗсем пулӑшмаҫҫӗ-и кӑларма? А, Штанашский край кӗнеке кӑларнине пӗлсессӗн Валерий Павлов депутат мана 3000 пачӗ. Сельсовет председателӗ каланӑ тана 3000 мана вӑл вӑхӑтра 3000 питӗ пысӑк укҫа. Савӑнтӑм. Пулӑшкалаҫҫӗ эппин. Пулӑшкалаҫҫӗ. Герман Николаевич, эсир те ҫак, ҫак мелпех кӑларатӑр-и? Малтан ҫырнӑ кӗнеке ман ун чух эп Куславккара ӗҫленӗ, халӑх судйинче. Церкви Козловского района вырӑсла ятлӑ ӗнтӗ, кӗнеки те вырӑсла та. 1994 ҫулта кӑлартӑм. Хам шутпа. Вара унта тема вӑл питӗ интереслӗ. Хӑҫан чиркӳне тунӑ, мӗнле паллӑ ҫынсем унта ҫӳренӗ. Вара ҫырса пӗтертӗм ҫак пӗр чиркӳ ҫинчен. Ӑна районри хаҫатра пичетлеме тытӑнчӗҫ. Ҫынсем ман пата ыйтупа тата ҫырӑр-ха тесе ыйтма тытӑнчӗҫ. Малтан хаҫатра пичетлеме пуҫланӑ эсир эппин пайӑн-пайӑн кӗнекине. Ҫавӑн пек пулса тухать. Вара пӗр чиркӳ ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫырса пӑх-ха терӗм. Тепри чиркӳ историне. Ӑна та ҫыртӑм. Халӑхсем вулаҫҫӗ питӗ интересленсе. Кайран шутларӑм, пирӗн районта, Куславкка районӗнче, пурӗ 12 чиркӳ. А ҫырма пулать вӗт 12 чиркӳ ҫинчен те. Вара тытӑнтӑм материалсем пухма. Юлашкинчен вара пӗтӗм материалсем пухсан кӗнеке кӑлартӑм 1994 ҫулта. Пӗтӗм чиркӳ ҫинчен ҫырса. Конечно, пурнӑҫ вӑл чиркӳ ҫинче кӑна мар вӗт. Эп ӗҫлекен ӗҫре питӗ ҫавӑн пек япаласем пулса тухаҫҫӗ, интересный япаласем. Вот. Вӑрлаҫҫӗ, ҫапӑҫаҫҫӗ, ҫынна вӗлереҫҫӗ, мӗнле тытаҫҫӗ, следстви мӗнле пырать. Вара эпӗ куҫрӑм Ҫакӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ чиркӳсен темине улӑштартӑм та вара куҫрӑм халӑх судӗнче мӗнле пӑхса тухакан ӗҫсем ҫинчен. Паянхи куна эпӗ 22 кӗнеке кӑларнӑ. Пурте вӗсем документаллӑ, документальный. Унта хушаматсене те улӑштарман, мӗнле ҫак ӗҫре камсем пулнӑ, вӗсен хушамачӗ ҫавӑн пекех ҫырса кӑтартнӑ. Кӑҫалхи кӗнеке ман «Громкие дела», вот ҫак ӗнтӗ пулса тухать. Унта ҫырнӑ япаласем, япаласем ҫинчен чылай ҫынсем сӑмахпа анчах илтнӗ. А кунта эпӗ ҫырнӑ чух уголовнӑй деласем пӑхса тухса тӗпчесе кӑлартӑм та халь ҫак кӗнеке вӑл питӗ ну ҫынсем ӑна илесшӗн. Эп ӑна 300 штук анчах кӑларнӑ Новое время типографинче малалла. Вот халь ӗнтӗ Валерий Николаевич калать пуль, вара книжное издательство кӑларасшӑн ҫак кӗнекене. Тытӑннӑ пулмалла кӑлармашкӑн уже. Хӑй халь халӗнче. Каласа парасшӑн, ҫак кӗнеки вӑл халь ячӗ ун «Суд идет. Громкие преступления Чувашии в XX веке» ятлӑ вӑл. Халь ӗнтӗ ӑна пичетленӗ, халь ҫӗлеҫҫӗ. Кӗҫех вӑл ҫитес эрнере сӗтел ҫине тухса выртать. 23-мӗш кӗнеке Герман Николаевичӑн. Валерий Николаевич, Чӑваш кӗнеке издательстви пирки калаҫма пуҫларӑмӑр пулсассӑн, паллах, ҫыравҫӑсенчен нумайӑшӗ сирӗн патра хӑйсен кӗнекине кӑларасшӑн. Мӗнле лекмелле кӗнеке издательствине? Вот кӗнеке план хатӗрлетпӗр пӗр кӗнеке кӑлармашкӑн. Ҫавӑн пек план, тематический план выпуска литературы, ун ҫиччӗмӗш ҫул кӑҫалхи план. Унта тӗрлӗрен хисепӗн те. Кӑҫал кӗрсе юлнӑ, сӑмахран, 45 кӗнеке. Кӑларатпӑр эпир ҫулталӑкне пӗлтӗр тухнӑ пирӗн 130 кӗнеке. Планпала ыттине эпир каллех ӗнтӗ Зотова хӑй укҫипе кӑларнӑ пекех издательство хӑй укҫипе кӑларать. Ҫавна сутса тупӑш тумалла, панкрута тухмалла мар. А ҫак плана лекнӗ авторсем, вӗсем халь ӗнтӗ мӗн кураҫ-ха ӗнтӗ, мӗншӗн лайӑх вӗсене вӗсем, унта лекесшӗн пурте. Мӗншӗн ҫак, ҫакна лекнӗ кӗнекесен, кӗнекесем валли патшалӑх субсиди парать ӗнтӗ. Пӗчӗк кашӑкпа турьюн сыптарнӑ пек ӗнтӗ пӑртак параҫҫӗ. Вӑл укҫа мӗн тума каять вӑл? Вӑл укҫа каять вӑл ҫак кӗнекен хакне йӳнетмешкӗн. Мӗншӗн тесен кӗнеке хаклӑ пулса каять те ҫынсем илеймеҫҫӗ. Вара социально значимый пулса каять, вӗсене пӑртак пулӑшаҫҫӗ ӗнтӗ, илччӗр тесе. Вот ҫавна анчах пӗлтерет. Ыттине йӑлтах издательство хутне хӑйӗн туянмалла. Авторне тӳлемелле, илемлетекене тӳлемелле, типографине тӳлемелле, налогне тӳлемелле, арендӑшӑн тӳлемелле. Мӗн чухлӗ пуҫтарӑнса каять унта? Мӗншӗн кӗнеке хаклӑ? Тата материалсем пӗрмай хакланса пыраҫҫӗ кашни ҫулах. Ҫавӑнпа кӗнеке кӑларасси вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Хӑшсем ӑна ӑнланман ҫынсем ӗлӗкхине аса илсе шутлаҫҫӗ таҫтан темле пысӑк кӑна пичке пур унта, унта алла чиксе яран та мӗн чухлӗ илес килет, ҫавӑн чухлӗ туртса кӑларан тесе. Ун пек мар. Ниҫтан та ним те ҫуса тӑмасть. Нумайӑшӗ шутлать, чӑваш кӗнеке издательстви вӑл ӑна патшалӑх парать, патшалӑх тытса тӑрать тесе. Йӑлтах тӳлевсӗр тесе. Патшалӑх парать кӗнекене йӳнетме анчах. Вӑл ҫак кӗнекен бюджечӗн пӗр 25 процентне яхӑн пулса тухать. Йӳнелет вӑл 25%. Ыттине йӑлтах ҫак кӗнекене сутса тавӑрмалла пирӗн пӗтӗм расхутне хамӑрӑн. Кӗнекесен шутне илес пулсассӑн вӗсем улшӑнаҫҫӗ-и, калӑпӑр, пӗлтӗр, кӑҫал? Ну, пӗлтӗр эпир кӑларнӑччӗ 130 кӗнеке каларӑм ӗнтӗ. Вӑл 261 000 экземпляр. Кӑҫал эпир халь ҫулталӑк вӗҫлениччен тата вӑхӑт пур-ха. Тӑхӑр уйӑхра эпир ҫӗре яхӑн кӗнеке кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. 150 000 экземпляр. Ну, кӑҫал, тен, пӗлтӗрхинчен кӑштах сахалтарах та пулӗ. Вот сахал-и нумай вӑл 130 кӗнеке. Пирӗн шутпа вӑл сахал мар. Мӗншӗн тесессӗн халь тивӗҫӗ ҫак кӗнекене кӑларсассӑн пирӗн хамӑрӑн вырнаҫтармалла. Ӗлӗк пулнӑ книготорг. Вӗсем нихҫан та шутласа пӑхман. Писательсем пӗлмен те ӑҫта каять кӗнекине. Ахаль пирӗн хамӑр сутмалла. Виҫӗ лавккара сутса пӗтерейместӗн. Каллех ӗнтӗ вара пирӗн вулавӑшсене сутмалла. Халь сахалтарах иле пуҫларӗҫ. Республика тулашне сутмалла. Уйрӑм пайташӑсем те вӗсем туянаҫҫӗ пиртен, сутаҫҫӗ. Районсенче сутаҫҫӗ, потребсоюз сутать, почтӑсенче, киосксенче. Ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кайса пырать кӗнеке. Анчах та пурнӑҫ йывӑрлансах пырать. Тӳрӗпех каламалла. Халӗ эсир палӑртӑр та виҫӗ кӗнеке лавкки тесе чӑнах та пирӗн хулара та ытларах вӗсем федераци сечӗсем, пысӑк лавккасем вӗсем ахӑртнех. Вӑлсем федераци сечӗ мар-ха ӗнтӗ, вӑл сетевой лавкка теҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем уйрӑм уйрӑм хуҫа лавккисем вӗсем ҫӗршывӗпе. Уйрӑм хуҫа лавккисем, анчах вӗсен хуҫисем таҫта урӑх хуласенче вӗсем ахӑртнех пирӗн патри кӗнекесемпе кӑсӑкланмаҫҫӗ те. Вӗсем пирӗн патри кӗнекесене кӗртмеҫҫӗ те даже. Парсассӑн та илмеҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен тӗллевӗ. Ҫапах та ҫак план пирки каларӑмӑр, Валерий Николаевич, унта лекес тесессӗн ҫыравҫӑсен мӗн тумалла? Лекес тесессӗн, паллах ӗнтӗ, ал ҫыру тӑратмалла. Ал ҫыру мӗнле тӑратмалла? Ӑна компьютерпа наборласа, электронлӑ майпа тата хут ҫине кӑларса пырса памалла. Вара эпир ҫулталӑкӗпех ӗнтӗ ӗҫлетпӗр ҫак планпала, паллашса пыратпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра эпир ҫав план проектне тӑватпӑр. Ҫак вӑхӑтра шӑпах вӑл тепӗр ҫул валли ҫирӗплететпӗр ҫав плана, тепӗр ҫулхи плана. Эпир пая, эппин паян ал ҫыру илсе килсе парсассӑн ун хайлавне тепӗр ҫул ҫулла ҫеҫ пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулса тухать халь. Сайра хутра, паллах ӗнтӗ, самана пӗр пек тӑмасть, мӗн те пулин улшӑнать. Хӑш чухне вӑл ҫак тем план та вӑл улшӑнать. Ҫавӑн чухне пӗр, пӗр япала вырӑнне тепри кӗрсе кайма пултарать. Ун пекки те пур. Плана вӑл ӑна чулпа касса ҫырса хуман, ӑна улӑштарма пулать. Хайлавӗсене илес пулсассӑн, калӑпӑр, кам суйласа илет ҫак произведенисене? Ну, Сирӗн кан, мӗнле те пулсан канаш пур-и? Паллах ӗнтӗ, малтанах редактор, тӗп редактор пӑхса тухать. Унтан паллаштарать вӑл рецензентсене, хаклапӑр, кирлӗ-кирлӗ мар-и. Малтан тухнӑ кӗнекен выртмасть-и ку авторӑн. Ун пек кӗнекесем нумай выртсассӑн эпир ӑна кӑлармастпӑр, кайса пӗттер-ха тесе шутлатпӑр. Ун хыҫҫӑн вара пирӗн икӗ тӗрлӗ совет пур тата. Ушкӑн, ушкӑнпа канашламалли. Вот, ҫав, ҫавӑнта эпир кашни кӗнекене сӳтсе яватпӑр. Кӑлармалла-и, кӑлармалла мар-и, кам хирӗҫ, кам майлӑ. Вара юлашкинчен ҫирӗплететпӗр те министерство пирӗн приказ кӑларать. Вара кӗнекепе ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Паллах, кӗтсе лармастпӑр, ал ҫыру ӑҫтан килет-ха тесе. Хӑш чухне эпир хамӑр та шыратпӑр. Ятарласа учрежденисемпе организацисене ыйтатпӑр. Сӑмахран, питӗ ӗҫ лайӑх пырать пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗпе. Вӗсем кашни ҫул тӑратаҫҫӗ, питӗ интереслӗ алҫырусем. Вӗсене пӗр савӑнсах пӑхса тухатпӑр. Вӗсен шайӗ питӗ пысӑк, шайӗ ытлашши ӗҫлемелле мар. Ахаль ҫынсем илсе пыраҫҫӗ, сӑмахран. Хӑш чухне хӑшкӑлан ӗҫлесе, якатса, майласа. А вӗсен шайӗ пысӑк. Унсӑр пуҫне тата ятарласа ӗнтӗ ярӑмсем шутласа кӑлартӑмӑр, мӗншӗн тесен хальччен тухнӑ чӑваш литератури вӑл пирӗн пуянлӑх. Ӑна эпир тепӗр хут кӑлармашкӑн ятарласа «Кивелми кӗнеке» ятлӑ ярӑм шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑхӑтра вӑхӑта тӑват-пилӗк кӗнеке тепӗр чухне ҫулталӑкне хальччен тухнӑ кӗнекесене тепӗр хут аса илтеретпӗр. Тепӗр чухне пулать-и калӑпӑр, пӗр-пӗр ҫыравҫӑ кӗнеке илсе килсе парать, ал ҫыру илсе килсе парать, эс ӑна пичетлесе кӑларатӑр, питӗ хӑвӑрт сутӑнса пӗтет. Ҫавӑн пек ҫын патне тухни пулать-и тата ҫыр-ха тени? Ну, эпир ӑна яланах калатпӑр. Енчен те ҫыракан ҫын пулсассӑн эпир ӑна хӑш чухне хистесех тӑратпӑр. Вот сӑмахран, пӗр автор пирӗн, Ангелина Павловская. Малтан пӗрремӗш романне «Вӗрене шывӗ те пылак» ятлӑ романне ҫырчӗ. Вулакансем юратрӗҫ. Вӑл чи вуланакан кӗнеке пулса тӑчӗ республикӑра, наци библиотеки палӑртрӗ. Ӑна калапӑр Ангелина Павловский, Ангелина Ивановна тархасшӑн ҫыр тата малла ҫыр тесе. Вӑл ҫырма пуҫларӗ, виҫӗ кӗнеке таранччен ҫырчӗ, кӑҫал юлашки виҫҫӗмӗш кӗнеке тухрӑм пичетлесе, «Вӗрене шывӗ те пылак». Мӗншӗн тесен унта виҫӗ кӗнекеллӗ роман пирӗн хальхи вӑхӑтра пит ытлашшиех мар. Ҫавӑнта вӑл питӗ истори тапхӑрне питӗ анлӑн илет. Иртнӗ ӗмӗрӗн ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пуҫласа паян кун таранчченех геройсен пурнӑҫне йӗрлесе пырать. Ҫавӑнпа ӑна юратаҫҫӗ вулакансем, уйрӑмах хӗрарӑмсем, ялта ҫырӑнса та илсе вулаҫҫӗ пӗр-пӗрин хыҫҫӑн. Валерий Николаевич ҫакӑнта палӑртрӗ ӗнтӗ, гуманитари институчӗ пахалӑхлӑ ал ҫырусем илсе килсе парать тесе. Чӑнах та паян пӑхатӑн та ҫак типографисенче уйрӑм ҫын тытса тӑракан типографисенчен те ытларах чухне кӗнекесем тухаҫҫӗ. Вӗсене мӗн илсе килсе параҫҫӗ, вӗсем ҫавна пичетлеҫҫӗ. Унта питӗ нумай йӑнӑш, питӗ тепӗр чухне пӑхатӑн та шкул ачи шайӗнче ҫавӑн пек кӗнекесем те пур. Галина Вячеславовна та палӑртрӗ, хам вулатӑп, хам редактор, хам корректор. Эсир учитель, эсир хӑвӑр вулаятӑр. Теприсем вӗт-ха хӑйсем тӗрӗссипе паянхи правилӑсемпе ҫырма та пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кун пек чухне ман шутпа хаҫат-журнал питӗ пулӑшать. Мӗншӗн тесен Герман Николаевич та палӑртрӗ малтан терӗ чиркӳ пирки хаҫатра ҫырса кӑлартӑм, унран, унтан ҫавна кӗнекен пичетлесе кӑлартӑм. Чӑнах та калӑпӑр, журналта пичетленнӗ хайлав ӗнтӗ вӑл, ӑна редакторсем вуланӑ, тӗрӗсленӗ. Василий Гаврилович, мӗнле лару-тӑру паян журналта? Хайлавсем нумай, суйламалӑх пур-и? Питех мухтанма пултараймастпӑр. Ну, Тӑван Атӑлӑн редакторӗ пулнӑ май ҫакнах каласа хӑвармалла. Вӑл унӑн пархатарлӑхӗ питӗ пысӑк. Кӑҫал вӑл 85 ҫул тултарчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те тухма пӑрахман. Халь мирлӗ вӑхӑтра ӑна кӑларма пӑрахсан вара ку вӑл пӗтӗм чӑвашшӑн чӑтма ҫук намӑс пулать. Пирӗн писательсем ҫав тери нумай. Хисепӗпе. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, 500 ҫын, ку нимле республикӑра та ун пекки ҫук. Мӗншӗн тесессӗн виҫӗ союз шутланать. Ниҫта та ҫук ун пек. Тутарсем пӗрре, пушкӑртсем пӗрре, вӗсем пирӗн вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Пире вӗсем тӗлӗнеҫҫӗ, пиртен кулаҫҫӗ, эсир камсем тесе. Вот. Ӑна ҫак ҫакна татса памалла ӗнтӗ, никам татса параймасть. Темӗнле пӑтрашуллӑ вӑхӑтра тем те пӗр туса пӗтерчӗҫ, ҫавна халь те тӳрлейместпӗр, тӳрлетме шутламаҫҫӗ те. Сирӗн шутпа ҫав вӑл литература пахалӑхне те витӗм кӳрет? Питӗ пӗтерет. Мӗншӗн тесессӗн писателӗсем ҫав тери нумай темелле. Анчах пӑхатӑн та хӑш-пӗрисем мӗн ҫырнӑ тетӗн, тӗлӗнетӗн. Вот ал ҫыру илсе пыраҫҫӗ, тӗлӗнетӗн. Ҫак вӗт-ха писатель шутланать таҫта тӑрать, писатель пулса. Рифмӑпа ритм мӗнне те ӑнланмасть. Шухӑшпа сӑнарлӑх илсессӗн ун пирки сӑмах тупма пултараймасть. Ӑна рифма ритмне пӗчӗк шкула, шкул ачи те пӗлет, а кӑсем писатель союзӗн, писатель союзӗнче тӑраҫҫӗ, ҫавна та пӗлмеҫҫӗ. Рифма мӗнле тумаллине пӗлмеҫҫӗ, ритм мӗнле тумаллине пӗлмеҫҫӗ. Ну, эп калап ӗнтӗ, чи кирли вӑл поэзире вӑл, сӑнарлӑх, ҫӗнӗ шухӑш. Ун пирки чылай чухне шухӑшлама та май килмест. Ну, журналне кӑларсах пымалла. Халь мана шӑнкӑравласа савӑнтараҫҫӗ те. Журнал начар мар тухать теҫҫӗ. Ӗнер кӑна Ева Лисина пӗтӗмпех пӗрре ҫӗрӗпе те куҫ хупмасӑр вуларӑм тет. Маттур тесех каларӗ. Килӗшмелле кӑларма пултарӑн тесе. Ну, ҫав ӗнтӗ, тен, хавхалантарать те пуль. Ҫавна тытса пымалла пирӗн. Но ку манран кӑна килмест, пирӗн авторсенчен килет. Авторӗсене пирӗн те тупма тӑрӑшмалла. Сӑмахран, халӗ пирӗн республикӑра авторсем темӗнле, писательсем те темӗнле роман ҫыраҫҫӗ пуль тетӗп, нимех те пырса пымаҫҫӗ пысӑкраххисем. А вот калавсем, ҫав пек шухӑшлӑ калавсем тупма кансӗртерех повеҫсем. Телее пула ман ҫав пек ҫынсем тупӑнчӗҫ Ульяновск облаҫӗнчен. Сӑмахран, Елена Аксуби. Унӑн калавӗсем тухса пычӗҫ. Пӗрле ӗҫлерӗмӗр, пӗр-пӗрне шӑнкӑравласах тӑратпӑр, ҫавна ҫавӑн пек тусан мӗнлерех тесе. Аксубин каснӑ тӗл ятлӑ лайӑх кӗнеке тухрӗ. Лайӑх кӗнеке тухса кайрӗ. Тата ҫавӑнтанах вӑл тепӗр Елена Мустаева. Вӑл Чӑвашран кайнӑ, унта Ульяновск облаҫӗнче Канаш хаҫатра ӗҫлет. Унччен ӑна питех пӗлсе те кайман. Калавсене куртӑм та, а чиперех калавсем-ҫке. Ҫавсем пӗрре тухрӗ, тепре тухрӗ, хавхаланса кайрӗ пулас. Калавсем кӑна мар, лайӑх повеҫсем те кӑларчӗ. Шанчӑк пур, унӑн кӗнеки, чӑваш кӗнеки издательстве тухма та пултарать пуль тетӗп. Эппин журнал ҫапах та ҫӗнӗ ятсем те уҫать. Ҫӗнӗ ятсем. Вот халӗ кӑҫал, сӑмахран, пӗлтӗр-ха ӗнтӗ. Я тепӗр ятпа та мухтанма пултаратӑп. Николай Андреев теекен автор ӗнтӗ чылай калав повесть те ӗлкӗрчӗ, калавсем те. Никамран та илтмен начар тесе ӑҫтан тупӑнчӗ-ха ку, кун пек автор теҫҫӗ. Ҫавӑншӑн ман, паллах, савӑнас килет. Василий Гаврилович, палӑртрӑр, хайлав ал ҫырӑвӗсем пахалӑхсӑр тесе. Ҫак вӑл чӑваш хайлавӗсем ҫеҫ-и е вырӑслисем те-и? Хыпар издательство ҫурчӗ вӗт вырӑсла журнал та кӑларать. Вот ҫак Пирӗн пата, ман пата вырӑслисем пырсах каймаҫҫӗ. Ну, куҫарусем тепӗр чухне илсе пыраҫҫӗ. Ну, хӑш-пӗр куҫарусем чӑнах та вӗсем тен кирлӗ те мар. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш вӑл вырӑсла вулама пӗлет. Шел пулин те чӑвашла вулама манса пыракансем чылайланчӗҫ. Шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑнман-и тесшӗн эпӗ. Калӑпӑр, эпир чӑвашла калаҫма, ҫырма, вулама манса пыратпӑр та, тен, ҫавӑнпа хайлавӗсем те пахалӑхсӑр пулса тухаҫҫӗ. Эп кун пекех калама пултараймастӑп. Пирӗн лайӑх писательсем пур, пӗтмен вӗсем. Вӗсене шанатпӑр. Ҫӗнӗ хайлавсем вӗсем илсе пырасса кӗтсех тӑратпӑр. Писательсем пирӗн пур, пур. Пулӗҫ те тетпӗр. Ну, чӑнласах пулать, ҫамрӑксем питӗ, питӗ сайра килеҫҫӗ. Питӗ сайра. Вот ҫакӑ пӑшӑрхантарать. Кунта хушса каламалла, вот хӑй шучӗпе нумай кӗнеке тухать вӑл. Ҫынсем кӑлараҫҫӗ. Унта тӗрлӗрен кӗнекесем тухаҫҫӗ. Нумай кӗнекесем питӗ те вӗсем хӑйсем пӗлнӗ пек ҫыраҫҫӗ, кӑлараҫҫӗ. Вара эпир шутлама пуҫлатпӑр, чӑнах та литература ҫавӑн пек япала пулса кайрӗ иккен тесе. Вӑл, паллах ӗнтӗ, тӗрӗс мар ҫулпа ярать хӑш чухне вулакана та. Вӗсем шутлаҫҫӗ, литература ҫавӑн пек япала пуль тесе. Анчах та вӑл хӑй шучӗпе кӑларнӑ кӗнекесем, вӗсем хӑйсем пулччӑр, никам та хирӗҫ мар, анчах та вӗсем литература шайне пӑртак чакараҫҫӗ. Эп те хушса калам-ха. Сӑмахран, эпӗ каларӑм те, Герман Николаевичӑн кӗнекисем чӑн-чӑнах интереслӗ. Вӗсем питӗ кирлӗ. А теприсене хӑйсен шучӗпе кӑларнисене илетӗн те, пырса параҫҫӗ хӑйсем ӗнтӗ, темле шанаҫҫӗ пуль. Пӑханӑ, мӗн тума кирлӗ ҫак ҫӳп-ҫап тетӗн. Чӑнах та, вӑл вулаканӑн шухӑшлав тутине кӑна пӗтерет. Ҫавӑнпа чылайӑшӗ хӑйсен шучӗпе кӑларнӑ кӗнекесемчен чылайӑшӗ кирлӗ мар. Вӗсем вулакана кӑна пӑсаҫҫӗ. Ҫавах та паянхи калаҫун пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал пулӗ. Пахалӑхлӑ пултӑр. Кирек мӗнле литература та, кирек мӗнле кӗнеке те, журнал та, хайлав та пахалӑхлӑ пултӑр. Пахалӑхӗ пулсассӑн ӑна кӗнеке издательстви те йышӑнма хатӗр, ӑна вулакансем те йышӑнма хатӗр. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн.